kapal sangat megah dan tidak pernah ditemukan. Hari ini kita bakal main Battle of Warship. Oke, langsung aja kita pakai Yamato ya. Kalau pakai ini bentar. Oke, langsung mulai. Di mobil api, di hujan. Mereka kapal tankernya dia deh. Itu Gato. Yamato doang sama Gato. Kapal seperti itu cuma Gato. Dan lagi cuma Yamato doang. Kapal yang paling sakit di dunia. Kapal yang paling sakit di dunia. Berhenti dong. Ukurannya semua. Kita bakal mainnya gini ya. Di daerah sini hampir tuh. Kenapa mundur nih? Lama banget lu. Ini kapal masih kuat, tapi nggak bisa diandalinnya tuh Yamato tuh. Jalannya gitu lama banget. Jeresi dah itu. Nggak sakit sumpah Yamato kalau mainnya nggak gini. Siapakah yang akan dikenain duluan? Mereka ada Gato deh. Di sampah nih. Kalau aku di sampah. Di sampah. Goblok sih yang nyampah tadi, goblok sih. Gue doain dia goblok. Kena lagi. Nih, belok. Wincors. Kok nggak banyak ya? Yamato serangannya nggak banyak kok. Dulu tuh ke Indonesia banyak. Ke bendera Indo dulu banyak. Alek. Bumbunya masih hancur sama kita tuh. Sekarang Agato. Agato. Tuh, tembakannya dikit loh. Kesan banyak dah. Ya matinya rotasin tuh 30 doang. Fair. 2 Gato lawan 1 Yamato. Aduh, jelek banget. Lah, kok celasa? Oh, disapa sama siapa tuh? Sama kapal induk. Lu jangan gitu, ngapa bentukannya? Gak seneng dah gua. Kapal kecil itu jelek banget ya Yamato sekarang. Tiba-tiba dinus apa? Belok. Ya bagus belok.
gitu dong harusnya. Anjay, Yamato mati nih mah. Yamato mati nih mah. Yamato mati goblok. Aduh, annoying. Kapal kita mati, coy. Coy, gak kuat, coy. Kapal kita gak kuat ini. Mati kita. Gak kuat kapal kita ya. Gak kuat. Gak kuat ya matunya, gak kuat. Menggegerkan dunia tapi ini. Ya matunya udah tenggelam. Oke, karena motor udah tenggelam. Ini Agato juga baik banget si Agato. Arigato. Si Arigato itu. Dan Yamato pun tenggelam. Gulu. Tinggal gas Zeppelin doang ini. Iya kan Zeppelin? Bukan. Iya deh bener gas Zeppelin. Pertarungan sedang ya kata pertarungan tapi satu doang. Belok balik. Oke, ternyata kapal Agato. Bukan Agato kecil. Mati sama ya Agato. Kita sampai sini dulu ya guys. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye.